Aba baabanza n'okubyara emiti nk'akamanyiso k'okurinda eby'obuhangwa nikwo na bwanyima kutambura etauni ya Kizinda Ishaka. Turiyo nituronkinga burungi bwansi narishi obuyonjo omuri Bushenyi hamwe n'ebicweka ebindi eby'enguudo ebirikureeta Bushenyi. Ku yaakuba naiza 2026 nitumusapotinga nainga shi nitumuhagira ahabw'okuba nawe naaba naahagira eby'okwihaho oburwaire omu bantu. Aba omu kutongoza baayoreka ngu nibaija okugumizamu n'ehururu y'okurwanisa endwara z'oburofa n'okurinda eby'obuhangwa. Buri Rwamukaaga rwa muheru omu kwezi tukiriininge, kwonka hati noija oshanga twakugira ngu tukore buri Rwamukaaga rwonka kandi orwa muheru omu kwezi noija kushanga twahitsya 2026 twine ahu tutakahikire. Nituza kugyenda za Kyabugimbi, za Rutookye buri hamwe hoona nituza kuhakiriininga busha nitugikora enyonjo ahabw'okuba nitugondera amateeka ga MK. Abantu omuri Ishaka baayoreka okushemererwa kandi omu hururu egi abantu baashabwa okwenyigira omu kukora eby'entaasya y'omu maka. Kwonka omuranga guri aha Socio Economic Development nka pira emwe y'eihanga eri kandi nk'ebintu bimwe ebi General Muhoozi arikwebembeza. Kandi turiyo nitwakiira MD waitu kugira ngu aije atusapotinge nkaitwe nk'eminyeeto. Gashakwa Sheikh Abdulatif.